Иахьатәи ҳапрограммаҿы ҳалацәажәоит, иарбан ҭыԥу аԥсуаа рыбзазараҿы ауҭраҭыхқәа иааныркыло? Иарбан уҭраҭыхқәоу аԥсуаа жәытәан иаадрыхуаз, иарбану иахьа? Ауҭраҭыхқәа ирылхны аркрақәа шыҟаҵатәу ҳлырбоит Марина Џьапуаԥҳа. Аԥсуаа ртрадициатә занааҭ хадақәа раԥхьа игылоуп адгьылқәа аарыхра. Раԥхьа ишаҳҳәахьаз еиԥш, уи ихадоу аҭыԥ ааннакылоит аԥсуаа рыбзазараҿы. Адгьылқәа аарыхрахь иаҵанакуеит ауҭраҭыхқәагьы. Ауаҩы изы ауҭраҭыхқәа ҵак ду рымоуп, уи фатәыс адагьы ауаа рхы иахьадырхәо рацәоуп. Афатә азы хәарҭара зланы иҟоу аџьыкақәа, аҵәыҵәыра, авитаминқәа, ахәшақәа, абелокқәа уҳәа имаҷымкәа ирылоуп ауҭраҭыхқәа. Ауҭраҭыхқәа рааӡаразы Аԥсны аҳауа бзиоуп, адгьыл ԥсылоуп, иԥхарроуп, насгьы аԥсуа қыҭақәа рҟны изызҳауа афатә злырхуа аалыҵ зегь цқьоуп. Араҟа изызҳаз ауҭраҭых ирааӡаз аԥстәы, аԥсаатә ирылху афатә даҽа гьамак амоуп. Аԥсуаа ианакәызаалак рыбаҩ иацәаашьаӡомызт, адгьыл иқәаарыхуан, рырахә, рышәахә, руҭра-сыҭра зегь рыла еиқәшәан. Урҭ иреиуоуп Ҷлоу ақыҭа инхо Кәарҷиаа рҭаацәара. Ақыҭаҿ инхо ауаҩы имч зықәхо, илшара ахьынӡаҟоу, уск даҿызароуп ҳәа азгәалҭоит аԥшәмаԥҳәыс, уи аџьабаа аӡзаргьы, нас иуԥымлар залшом. Баша ирҳәом аԥсуаа рҿы аԥҳәыс луҭра ҳәа. Ауҭра еиҳараӡак иахылаԥшуа аҳәса роуп. Урҭ ажәлар рыхьчоит, ианаамҭоу ирбаҳауеит, аҳаскьын дрыцқьоит, иркәакәоит, нас ауҭраҭых еиҭарҳауеит, иларҵоит, идрашәоит, еиҭаргалоит. Амала анышә аарҳәреи ахи аҵәҩани арсраҿы, урҭ рырхиараҿы ахацәа рыцхраауеит. Ҳаамҭазы аԥсуаа ихырҩо иалагеит руҭрақәа, ажәытәан шамахамзар иаарту адгьыл аҟны акәын иахьықәаарыхуаз. Ауҭраҭых ааӡаҩцәа ианаамҭоу ауҭраҭыхтә культурақәа рылаҵара мамзаргьы реиҭаҳара аҽаҩра ҳаракы аиуразы жәынгьы-ҿангьы хшыҩзышьҭра азуны иҟарҵон. Уаанӡа традициала аԥсуа уҭрақәа рҿы иазҳауан апырпыл ҟаԥшь, аџыш, аџьымшьы, апраса, ахәыл, иара убас аиаҵәара, акама, аҵыбра, араҳана, ашьыхә, ахәызхә, амақьындол. Аамҭа цацыԥхьаӡа аԥсуаа ртрадициатә фатәқәа хадырҭәаауа иалагеит егьырҭ ргәылара инхо ажәларқәа рҟынтә ирыдыркылаз акультурақәа рыла. Урҭ иреиуоуп иахьа аԥсуаа иаадрыхуа ауҭраҭыхқәа: аҷырхал, акартош, аҟандыл, апатырџьан, анаша, аҟаб, акарбыжә, ашьынка. Ауҭраҭыхқәа ҳарзааҭгылозар, еиуеиԥшым афатәқәа рыҟаҵаразы, урҭ агьама бзиа рыцаразы акырӡа иаԥсоуп аџьымшьы. Аџьымшьы ацхыраара ҟанаҵоит афатә еиӷьны арсараҿы, авитаминқәа рыла ибеиоуп. Зыда хәарҭа ыҟам аџыш, уи аҵаатәқәа зегь цхыраагӡас ирымоуп. Амедицинаҿ хәарҭара ауеит, аџыш быжьхьаак ирыхәшәуп рҳәоит. Анаша, апатырџьан Аԥсны иаланагалеит аурысцәа рҟынтә 19-тәи ашәышықәса аҩбатәи азыбжазы. Иара убас аурысцәа ирыдҳәалоуп аԥсуаа ҳакҿаҩраҿы азҿлымҳара зырҭо аԥсуаа иаадрыхуа акартош. Ирацәоуп ишаӡоу, ишиаҵәоу, мамзаргьы афатә иалаҵаны ирфо ауҭраҭыхқәа. Урҭ ирацәаны ирылоуп авитаминқәеи аминералтә џьыкақәеи. Убри адагьы урҭ ауҭраҭыхқәа афатәқәа ргьама дырхаауеит, урҭ рырсара иацхраауеит, ауаҩы акрыфара игәаԥхоит ҟарҵоит. Иахьа қәҿиарала иаадрыхуеит аҷырхал, ацыца, аҟандыл, аҷых уҳәа егьырҭ ауҭраҭыхқәа. Аишәатә ҷырхал акрызҵазкуа уҭраҭыхуп, уи фатәыс инарҭбааны рхы иадырхәоит зехьынџьара. Аҷых рхы иадырхәоит фатәыс, арахә рҟашәас, насгьы ахәшәқәа алырхуеит. Ажәытәан аԥсуаа рыфатә зегьы еихшан ашықәс аамҭақәа инарықәыршәаны. Ааԥыни аԥхыни еиҳараӡак ахшхарҵәы аалыҵқәеи ауҭраҭыхқәеи ракәын ирфоз. Уи адагьы аӡынгьы рҽазыҟарҵон. Алшықәсанык ирызхаша еиуеиԥшым аркрақәа, ахҩарақәа ҟарҵон. Хыхь зыӡбахә ҳҳәаз аҵиаақәа рыдагьы ирацәоуп Аԥсны иаадрыхуа егьырҭ ауҭраҭыхтә культурақәагьы. Урҭ зегьы аҵак ду рымоуп ауаҩы игәабзиара иацхраарц азы. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, ҳдырраҭара аҩбатәи ахәҭа ишаԥу еиԥш акҿаҩрахьы ҳаиасит. Араҟа ҳара иахьа сасны ҳалҭоуп Марина Џьапуаԥҳа. Марина Владимир-ԥҳа, акҿаҩра усқәа бзиа ижәбо аусқәа ируакхап. Ҳәарада, ҳәарада, дарбанызаалак аӡӷаб аԥҳәыс акҿаҩра усқәа бзиа илбозароуп, афатә ҟаҵара лдыруазароуп, аҭаацәа рныҟәгарала дыӡӷабзаргьы лаԥхьаҟа ишьҭоуп аҟынтәи дышмаҷу инаркынгьы сгәы иаанагоит акҿаҩра ус даршәӡалатәуп ҳәа. Ус анакәха, иҟаҳҵо иахьа? Иахьа ҳара аӡынра ҳҽазыҟаҳҵоит, еиуеиԥшым ауҭраҭыхқәа ирылхны иҟаҳҵоит арцәқәа, иара убас асалаҭ. Апомидор иаҵәеи ихаау апырпыли еилаҵаны иҟаҳҵоит асалаҭ, уи еиуеиԥшым архаагақәа алаҳҵоит, аҷҷых алаҳҵоит, нас апомидор иаҵәа амацара архаагақәа аҭаны иҳаркуеит арҵәы азыҳәан, аӡын азы, иара убас апырпыл хаа аҩныҵҟа еиуеиԥшым архаагақәагьы, ахәсхәа-мыхәсхәақәа ҭаҵаны, нас апомидор иаҵәагьы уахь игәылаҵаны иаҳаркуеит. Ааи. Раԥхьаӡа ҳнапқәа злаҳкуа? Раԥхьа уажәы сара бара ибыдысҵоит абри аҷых рыцқьаны, ихыхны иҟабҵарц. Сара апомидор иаҵәа ахыхра салагоит. Абас ами? Аи, аи, убас. Марина Владимир-иԥҳа, аҭаацәараҿы шаҟаҩык шәыҟоу? Сара ҩыџьа хшара срануп, иара убас сыԥшәма дыҟоуп. Сыӡӷаб ҭаацәароуп, аҭаацәара далалахьеит, сыҷкәын макьана дҭаацәараӡам, ара аҩны дыҟоуп. Ус аркрақәа рҟынтә есышықәса еиҳараӡак иашәыркуеи шәҭаацәа рзы? Уеиԥшым арцәқәа, анаша ҳаркуеит, апомидор иаҵәа ҳаркуеит, апомидор ҟаԥшь иалхны еиуеиԥшым, еилаџьны афатә саӡны ицәыругаша имаҷымкәа ақыҭаҿы ауҭраҭых иалхны иҟауҵаша рацәоуп. Иаҳҳәап, абыржәы алшықәсанык ишәызхаша шаҟа банка ашәыркуеи? Сара абри ауаа ианеиҭарҳауагьы ирҳәоит, хыԥхьаӡарала шаҟа еиҭарҳаз, абриаҟара апырпыл, абриаҟара апомидор, са инықәырԥшны иуҳәар, аӡын иҳазхаша, ааи. Хазы иҳаркуеит ашәырӡқәа, компотқәа ҳаркуеит, еиларшқәа рацәаны аварениақәа ҟаҳҵоит. Егьи еиуеиԥшым аарцәқәагьы арҵәы еиҳарак сара макьана иҟасҵаӡом. Сара бзиа избоит абри нанҳәа анҵәамҭа азыҳәа, хазы иагьыласҵоит, заа усҟан иаамҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, абас иаркны акәымкәа, ус апластмасс иалху ахҩақәа рхҩаны, аӡы хьшәашәала иасыркуеит, еиҳараӡак ус ҟасҵоит. Уи агьама ари ас иҳаркуа еиԥшхаӡом. Ари иага умҳәан, ижәуеит хәыҷыкгьы, аӡыршы аҵысуеит ирацәаны аҟынтәи. Егьи ус иаҳа натурально иалҵуеит азыҳәа, ус иаҳа еиӷьасшьоит. Аха асгьы ҟасҵоит, егьысгьы. Иара раԥхьаӡа аркрақәа шәанбарылагеи, шаҟа шәхыҵуаз, насгьы ишәықәманшәалама? Раԥхьа ианасыркуаз, ҳәарада, иансықәымҿиазгьы ыҟоуп, аха нас сашьцылеит, исҵеит. Насгьы дарбанызаалакгьы аԥҳәыс абри акы арецептқәа дрыхәаԥшны акәымкәа, иара усгьы лара лхатә рецептқәак, лхатә маӡақәак афатә аныҟалҵо, аԥсҭазаара иара иуҵанаҳәоит, иунарбоит ишыҟауҵаша. Ушьҭа аџьымшьы рыцқьатәуп, нас иаҳхыхуеит уигьы иԥшӡаны. Абри аџьымшьы рыцқьара еснагь сара исыдырҵоит. Аҵәуарцоуп, ус акәу? Аҵәуара баланаргарц, ачҳара бымазар гәаҳҭа. Марина Владимир-иԥҳа, нас аџьа дадҳәалоуп анхаҩы, арашәхәа, ашәахәа, уҭра-сыҭра, уи аџьабаа ӷәӷәазар акәхап. Ҳәарада, ҳәарада, ақыҭаҿы ауаҩы данынха, уи анхаҩы, ҳара анхацәа ирхылҵыз ҳами, зегьы ҳаԥсихологиа иалоуп. Арахә ҳазанызароуп, ҳца аԥш ҭаԥсазароуп, ҳауҭраҿы инҭәыланы иҟазароуп. Убарҭқәа зегьы аныҟам, ақыҭаҿы анхаҩы деиҵаҭәы ҟалашьа имаӡам. Аџьабаа цәгьоуп, ҳәарада, аха зегь акоуп, ақыҭаҿы инхо ауаҩы иара бзиа ибаны, игәацԥыҳәаны иҟаиҵоит. Ауҭраҭыхқәа анышәҳәа, изеиԥшрои сынтәа шәуҭраҭыхқәа? Излазбо ала ицәгьам. Ицәгьаӡам, ицәгьаӡам. Маҷк есышықәса ишысҭахыз еиԥш сахьымӡакәа напы сцәагхазар ҟалоит, ус ицәгьаӡам, нас ҳашшыртә ҳаҟам, ус. Нас аԥсуа ҭаацәарақәа рҿы цыфас лассы-лассы рхы иадырхәо ахшхарҵәа аалыҵқәа роуп еиҳараӡакгьы ақыҭараҿы ахьара ахьыҟоу. Шәара еиҳараӡакгьы ахшлыхқәа рҟынтә иҟашәҵои? Ахарҵәа ҳарҵәуеит, ашәа еилаҵа ҟаҳҵоит, ашәаӡа ус абысҭа ԥхаҿы ирҟәыҷны еиуеиԥшым ахаамыхаақәа алаҵаны, архаагақәа, араҳан, аҵыбра аҭаны ус фатәысгьы ианрыдаҳгало ыҟоуп, ахаҷа ҟаҳҵоит. Аџьыш, хкык аџьыш ҳрыцқьоит. Марина Владимир-иԥҳа, шәара нас Ҷлоутәи ашкол аҿы рҵаҩыс аус шәуеит, уи ама директорсгьы шәыҟоуп ашкол аҿы. Уи аџьабаа ӷәӷәазар акәхап, аҩнытә усқәеи ашколқәеи злеилашәыгӡои? Ақыҭаҿы аҩнаҭа аныҟәгара иаҳа иуадаҩуп. Ԥхьан ҳшалацәажәоз еиԥш, аарыхра ҟаҵатәуп, аҩны, агәара, ашҭа ҭбаа, аҭыцәра зегьы амаҵ утәуп. асас идкылара есымша уазыҟаҵазароуп. Убри инаваргыланы ашкол аҿы уаннеилакгьы, умаҭәар бзианы иудыруа уҽазыҟаҵаны ахәыҷқәа аҵара дурҵартә еиԥш, ухаҭагьы ҭеиҭыԥшлагьы, гәалаҟазааралагьы арҵаҩык уиҵамхо убас ашкол ахьгьы унеироуп. Шарԥазык шәгылозар акәхап. Ҳәарада, убри ақалақь аҿтәи арҵаҩи ақыҭаҿтәи ҳзеидаҳамкыло еиҳараӡакгьы убри аҟынтәиоуп. Шаанӡагьы дгылароуп зны, ианылашьцо, ишылашьцогьы дгылароуп зны, уахатәи аҵхгьы аамҭа рацәаны игароуп, избан акәзар, аҭаацәа зегь реилыргара ашьҭахь, ишәҟәқәа, итетрадқәа имҵаҵаны ахәыҷқәа русумҭақәа рыриашара, уаҵәтәи аурок аҽазыҟаҵара, ҳәарада, имариоу усӡам. Нас абри ауаҩы данырҵаҩха зегь реиҳа ихадои? Арҵаҩы иҟалап диуазар дырҵаҩны. Убри ахәыҷқәа рахь абзиабара, амаашьара, уара иудыруа зегь даҽаӡә иҭара, абригьы ҟазара дууп, ҳәарада, уи зегьы ирыланы изыҟалаӡом. Ақыҭаҿы, нас, зегьы ҳгәы иҵхо абызшәа апроблема зеиԥшрои? Иаҳҳәап, иҟоуп ус зҳәо џьоукы, ари ақалақьуаа рпроблемоуп, ақыҭаҿы уҩыза апроблема ыҟаӡам ҳәа, Ҷлоуаа шәҿы аҭагылазаашьа зеиԥшрои? Аԥсуаа ҳзыҳәан зегь реиҳа хадароу зҵааразар ҟалап абызшәа азҵаара, апроблема ӷәӷәаны иҵарны иқәгылоуп. Аха хаҭала ус ҳара Ҷлоуаа ҳаугозар, ҳара ҳҟынтәи ашәарҭара цашьа амаӡам. Ишәарҭаӡам, ҳхәыҷқәа зегьы ибзианы бызшәа рдыруеит, ҳәарада, рхатәы бызшәала ицәажәоит, аҵара рҵоит, шәарҭара ҳара ҳҿы иҟаӡам, аха ишиԥхьан шәшалацәажәоз еиԥш, ақалақь аҿы зхатәы бызшәа зымҳәо ахәыҷқәа рацәаҩӡаны иҟоуп. Еиҳараӡак иацклаԥштәуп ахәыҷқәа дара-дара анеицәажәо. Ахәыҷы иара иашьа, иаҳәшьа, иҩыза дара анеицәажәо аԥсшәа рымҳәозар, усҟан аԥсшәа ҳәа шәарҭара иҭагылоуп, хымԥада. Даара игәцаракны аус азутәуп, даара аус адулатәуп. Ииашаны иалагеит, хымԥада, ахәыҷбаҳчақәа рҟынтәи аус ахьадыруло, аха ахәыҷбаҳчалагьы мацара иузыҟаҵаӡом. Иҟалап, аҭаацәарақәа аус рыдулатәуп. Ахәыҷы ихала ҟалашьа имам, иҭаацәа имоуп. Ус ами, ус анакәха, иара ахәыҷы иакәымкәа, иҭаацәа аус рыдулатәуп. Ахәыҷбаҳча иаҵанакуа ахәыҷқәа рҭаацәа еизганы ирацәажәатәуп, ашкол иаҵанакуа ахәыҷқәа рҭаацәа еизганы ирацәажәатәуп. Абарҭ ахәыҷқәа рхатәы бызшәала имцәажәарада ԥсыхәа шыҟам, дара аҭаацәа ракәзар ҟалап макьана иззеилымкаауа. Аԥсуа хаҵа ихәыҷы урыс бызшәала диацәажәо, ихатәы бызшәа изымдыруа дахьыҟоу хьаас имамзар, ҳәарада, ари даара игәыхьуп, ихыхьуп сара сзыҳәан, ахәҭак ахьала. Ари ҳџьышгьы хиоуп, ус ами? Ҳџьышгьы хиоуп. Уажәшьҭа абрахь иалаҳаԥсап. Аиеи, иалаҳаԥсап. Уажәшьҭа абарҭ иҟаҳҵаз зегь џьарак еизаҳ. Марина Владимир-иԥҳа, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациак шәалахәуп, ус ами? Ажәеинраалақәа шәыҩуеит. Нас, изызку дара, иарбан темоу ишьҭышәхуа ажәеинраалақәа? Иалкаан темак ҳәа иҟаӡам, еиуеиԥшым атемақәа. Еиҳарак аԥсадгьыл абзиабара зныԥшуа абызшәа, иаҳхысыз аибашьра. Сара раԥхьатәи сажәеинраала анызҩыз ахԥатәи акласс аҿы стәан усҟан, ауаҩы иаҳа илаԥш иҵашәо ласба иазкын зны, зны ашәҭқәа ирызкын. Нас ауаҩы деизҳацыԥхьаӡа апроблемақәа рацәахоит аҟынтәи, аԥсҭазаараҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа, апроблемақәа зегьы саргьы срылацәажәоит сажәеинраалақәа рҿы. Иара аҩра иаҳа ианбашәҭаху, апоезиа анбашәзааиуеи? Темак схы иҭагьежьуазар, иаҳҳәап, аҭынчра сҭахуп. Убри атема схы иҭагьежьуа, иара убри аамҭазҵәҟьа ақьаад ианысымҵар, исцәыӡуеит. Нас иага уазхәыцыргьы иузхарҭәааӡом, ишьақәгылашьа амаӡам. Убри аҟынтәи сажәеинраалақәа реиҳарак абри аӡәгьы дахьыҟам аҭыԥқәа рҿоуп иахьысҩуа. Иахьҭынчроу, уаха зегьы-зегьы аныцәоу, ианышьҭалалак, мамзаргьы стетрадь аашьҭыхны абрахь ауҭрахь иаҳҳәап, ауҭрахь сцоит, абаҳчахь сцоит, мамзаргьы сыҩналан џьара сҽысҵәахуеит, сышәҟәқәеи сареи ҳада аӡәгьы дахьыҟам, убас ауп ишысыҩуа. Ус. Уажәшьҭа сареи абарҭ иаҳхыхыз, ҳуҭраҭыхқәа зегьы џьарак еизаҳкуеит. Џьарак еилаҳҵоит. Абас. Аӡы рыҵалартә еиԥш рызегьы, асок рацәаны иалҵыртә еиԥш иҟаҳҵоит. Абас зегьы анеилаҳҵалак ашьҭахь, уажәы ҳара иҟаҳҵазар, абанка ссақәа ирҭаҳамҵои, банкак аҿы мҳаҵәк, ара уажәы хымҳаҵәк аҳҭоит. Мҳаҵәк аџьыка шкәакәа аҳҭоит. Абас. Нас Зиҭа ахәша алаҳҭоит абас. Ахәша алаҭәаны ибзианы еилаҳархуеит. Абас ибзианы абас аныҟаҳҵалак ашьҭахь, иқәыргылан ҳазыԥшуеит, ибзианы аӡы аҵаланы иҟалаанӡа ҳазыԥшуеит, нас абанкақәа ирҭаҳҵоит. Абас ҳбанкақәа анҳарҭәлак ашьҭахьы, асок бзианы ианрыҵалалак, абанка хҩақәа раҳҭоит, ушьҭа аӡыршы иӡааргыланы 15 минуҭ иҳаршуеит. Апырпыл хаа иаҳа игәаҩақәоу, иҟәазны иҟақәоу алаҳхуеит, иаҩныҵҟа иӷроу ҳрыцқьоит, аҩныҵҟа иӷроу ажәлақәа ӷраҳхуеит, нас еиуеиԥшым амакьындол, апетрушка аашьҭыхны аҩныҵҟа иагәылаҳҵоит. Абас иагәылаҳҵоит. Абас иагәылаҳҵоит. Хәыҷыкгьы абрахь абас иааԥшуа иҟаҳҵоит, апомидор арахь иаӷраҳҵоит. Абас иҟаҵаны абанка ҳарҭәуеит. Абас. Ари ҳбанка, ари иқәҳаргылоит, абас. Уқәлалакгьы арахь иааԥшуа, иԥшӡаны, интересно. Иара абри аркрақәа ртәы анаҳҳәа, ииашаны ишԥарктәу, иара ибзиан ихьчахарц, анҵыра иурц азы, иаҳҳәап, ибжьымцырц, имытҟәацырц абанка, убри. Абанка зегь раԥхьаӡа иргылан, иара ахаҭа ӡыршыла ибжьаны иҟаҵатәуп, аӡыршы ихуҩогьы иаргьы, аӡыршы иҭӡаушьуеит. Нас абас ирмазеины уаналгалак ашьҭахь аӡы ршны абрахь ихауҭәоит, азна иахыҵәо иҟаҵаны, ахҩаҭаны маҷк уазыԥшуеит уигьы. 15-ҟа минуҭ ианықәгылалак ашьҭахь аӡы иахауҭәаз кауҭәоит. Ушьҭа аӡыршы хаҳҭәоит абас. Уажәшьҭа апомидор иаҵәа мацара аҳаркуеит, еиуеиԥшым архаагақәа алаҵаны иаҳҭоит аџьыш, апырпыл. Нас егьи абанка шазаҳуз еиԥш аӡыршы хаҭәаны, акрышка хаҵаны иҳаргылоит. Уажәы ҳбанкақәа 15 минуҭ аӡыршы рыҵаҭәаны иқәгылан, уажәшьҭа иаашьҭыхны ирыҵоу аӡы рыҵаҳхуеит. Абжьы ари адәқьан аҿы ирҭиуа абжьы ауп ара схы иасырхәаз. Аршразы иӡы ааҳаргылаз ҳбанка хәыҷқәа асалаҭ иаҵәа зҭаҳҵаз уи мазеихахьеит шьҭа. Арҭ аҳаркыр уи ааганы иҳаркуеит, ааи. Иҭабуп, шәҳарааԥсеит, агьама ҳазбаӡом, аха ҳахьахәаԥшуа ала ихазыноуп, абас иԥшӡаны ихааны иуеиԥшым ауҭраҭыхқәа шадыркуа уажәшьҭа иаҳдыруеит, иҭабуп. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит шәаргьы шәахьаҳҭааз. Аӡын нынӡа арҭ хыртлан уажә ргьама шәызбаӡом, аха аӡын шәаасыԥхьоит, сасра агьама жәбап ишыҟалаз. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, иахьазы абри ауп. Иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз.